berjalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sobat, ketemu lagi dengan saya Renal Tambolo Jawa Tuan Medan. Masih bersama di channelnya Anung Kasianto ya. Saya sendiri jilet 11 Charlie Fox Delta bersama jilet 11 Oscar Fox Delta. Yang mana pada hari ini saya akan Uh, mentutorialkan cara pembuatan antena G6 dari awal, ya. Dari awal yang mana, antena... <tuh> dari awal ini antena punya rekan kita yang kemarin habis kena petir. Jadi, saya akan membuat dari nol, ya. Pertama-tama, kita siapkan alatnya dulu, guys. Alat pertama yang kita gunakan adalah satu, gerinda, dua bor, nah, yang ketiga meteran, tang, obeng, dan pikir. Tak lupa ya tester ya guys. Tester ini kita siapkan. Tester terus solder. Dan untuk alat pendukung lainnya seperti untuk bikin passing kita sudah siapkan akan kita gunakan perak. Kawat perak ya. Yang mana kawat perak ini sudah kita online kemarin ini. Kawat perak ya. Kurang lebih 2 meter ini kawat perak. Terus untuk yang lain-lain seperti sekrup, ya ada sekrup. Terus yubol, ini nanti buat bracket uh, ya. Dan tentunya untuk mempersingkat, mempersingkat ini untuk pembuatan antena G6. Ini kita sudah kita siapkan, ini kita sudah buat ini karena kalau saya buat dari nol sekali lama ya. Yang penting untuk Anda sekalian itu pergunakan uh, pipa PVC ukuran setengah in, setengah in, satu setengah in, satu setengah in ya guys, tahu ya ini Nah, untuk satu setengah in ini, paralon ya. Satu setengah in. Eh, setengah in. Ini setengah in, guys. Maaf, diralat setengah in. Yang mana nanti kita ukur ini kurang lebih. Dia ya, masuknya ini kita bikin uh, sekitar 15. 15 cm ini. Karena untuk masuk ke sini ya, guys. 15 cm ya. Nah, 15 cm. Nanti untuk lilitannya nanti kita buat sekitar 5 cm ya, guys. 5 cm ini. Nih, yang penting nanti ininya kita persiapkan untuk ini kurang lebih 20 cm ya untuk uh, ke pipa nanti ini bawah untuk radial ini sudah kita siapkan ini nah jadinya seperti ini guys lah. singkatnya sudah seperti ini jadi tapi ini belum kita kasih koil ya nah sementara ini akan kita kasih koil oke guys dan juga untuk passingnya juga sudah kita siapkan ini kita menggunakan pararon pvc listrik ya ini real guys kita buat seperti ini ini kita buat 60 karena masuk sini 5 cm, ini 5 cm nanti jadi jadinya kita bentang nanti akan jadi 50. Ini paralon listrik. Dan kedua juga sama juga ini. Ini paralon PVC ukuran 3 4. Dan yang, yang mana nanti ini akan untuk buat menutup passing nanti kalau udah jadi ya guys. Ini udah kita siapkan ini alat-alatnya semua sudah siap. Dan untuk radial sendiri sudah saya siapkan karena ini palang radial palang 4 ya. Palang 4. Ini kita ukur radial radial ini kurang lebih 50 cm guys nah itu persis ya 50 ya 51 kayaknya ini ya 51 ini 4 radial ya karena eh, kebanyakan yang kemarin-kemarin itu ada tiga ini kita menggunakan kumis 4 radial 4 ya guys oke guys, kita mulai aja untuk menyingkat waktu guys ikuti saja nah sementara ini saya akan eh, konektornya ini akan saya ini dulu paskan dulu karena ini bautnya ada yang nongol akan saya ratakan dulu akan saya potong dengan gereda ya guys ini kita kencangkan. Oke guys, tadi yang pertama ini kita udah konektor kita udah, sudah siapkan ya. Sekarang kita akan melilit koinnya. Uh, saya harapkan nanti untuk rekan-rekan sudah seperti ini ya posisinya ini ya. Nah, ini nanti akan saya gulung empat lilit ya dari pa PVC uh, setengah in ya. Iya setengah ini ya pipa setengah ya. Nah ini akan kita lilit tempat lilit. Nah itu nanti lebarnya berapa ya guys? Kita ukur nanti lebar dari sini itu sekitar 5 cm ya. Nah cara melilitnya gimana guys? Ini posisi seperti ini. Nah di tangan itu lilitnya seperti ini guys. Lihat tangan saya ini ya. Berarti kita berlawanan arah jarum jam ya guys. Berlawanan arah jarum jam. Caranya gimana? Ini posisi seperti ini guys. Berarti ini kita tekuk ke sini. Nah ini kita tekuk seperti ini ya. Nah jadi posisi seperti ini berarti ke kanan tangan kita nah itu seperti ini ya nah ini kan posisi ini, ini ibaratnya lilitan, lah ya nah lalu kita putar putar caranya kita rapatkan dulu guys cara ini rapat kita rapat nanti gampang kita uh, regangkan, renggangkan ya ini satu dua ya dua lilit tiga ini ya nah terus empat nah empat Nah, ini terjadinya empatnya di sini ya, guys. Ini berarti satu lagi. Dah. Nah, ini udah renang kayak gini ya. Kita masukin skun lagi, kita solder. Ini rencana nanti akan kita, apa itu, e, kita lebarkan atau kita rentangkan sekitar 5 cm, guys. Nah, dari sini tuh 5 cm. Nah, nanti jatuhnya di sini, guys. Ini akan saya kasih tanda dulu ya, biar Anda uh, e, gak legal, paham. Ini dari sini kita kurang lebih 5 cm. Nah, berarti di sini nanti, guys. Nah, ini 5 cm. Tapi sebelumnya kita tekuk dulu. Oke, okay guys. Ini sekunya ya, contoh ya, guys. Nah, kita lepas punya cara melepas sekun ini, guys. Mau gak tahu nanti dicepit jepit pakai tang malah nanti peot. Caranya ini nih. Kayak gini, masukin tang. Sekun ya, kita tarik, puter. Nah, udah lepas ya. Nah, nanti kita masukkan sini, baru nanti kita solder. Nah, Nah, sedangkan untuk ukuran kawat tadi itu 4 lilit, guys. 4 lilit itu kurang lebih kayaknya sekitar 30 cm. Ini kita potong dulu, ini kan kepanjangan, guys. Kita potong dulu. Yang penting untuk ukuran sekun udah tahu ya. Kita potong biar nggak kepanjangan ini. Nah ya, potong ini ya, tang ya. Kalau pakai tangan kebesaran, pakai tangan lebih kecil. Nah, kita potong segini nih. Nah, ini kita menggunakan perak ya guys. Nah, perak. Nah, setelah itu ini kita masukkan. Ini ya, sepunya ya. Aduh, jatuh malah guys. Kita masukkan kita ini dulu sepunya. Apa itu namanya kita cepit. Set. Terus kita. Tidak kelihatan ya guys. Bentar. Loh. Nah, dulu saya ini dulu saya kencangkan dulu biar enggak ini sama ininya tes nah aduh kurang rapi sekarang kita solder ya jangan lupa menggunakan timah soldernya ini agak nelitik ini kita kasih lama ya Biar mesra terus gini, kita, nah, sininya belakangnya nih, nah, nah, kan masuk ya, nah, menyatu ya, oke, tak lama dikit, set, kita lepas, tambah dikit lagi, oke okay guys, ini kan tadi udah rapat ya guys, sekarang kita akan kita pegangkan, caranya gimana guys, ini kita surung dikit, nah, seperti ini, lalu ini kita tahan sini ya, seperti ini ya, nah, jadi kita masukin ini, apa namanya skrup, nah setelah itu kan dia terjadi seperti ini ya guys nah ini kita siapkan railnya ini, pegajal lalu kita kencangkan guys nah oke okay. nah gini ya, wah ini kencang sekali ya guys, tuh nah set, nanti dulu ya ini takut-takut saya tangannya pengalaman saya, tangan saya ini tobel apa, uh, tembus Pernah sama ini Nah, gini ya, guys. Nah, kalau ini kita rapikan, guys. Ini kan lihat belakangnya, ya. Ini kita rapikan. Ini spasi minimal setengah senti, guys. Nah, ini kita rajinkan. Kita rapikan setengah senti, ya. Minimal ini. Ini nanti pasti jadi, guys. Kalau kita matching nanti. Dan jangan lupa ini kita pukul dulu, guys. Nah, itu kode, ya. Nah, kan rapi, guys. Oke, ini udah kelihatan agak rapi, ya. Biar nanti... Nah sekarang setelah ini kita tester apakah dia antara sini ke sini nyambung ya guys Kita gunakan tester ini It's Tester ya multitester Kita untuk memastikan konek-konekannya ya Antara ground dan Ini nanti atas passing ini nah, coil Oke ini testernya ya Kita sini mungkin kelihatan ini ya Nah mungkin saya akan seperti ini dulu Tapi sebelum kita tester ini kita cek dulu testernya Apakah normal atau tidak Uh, ini ya, menggunakan kali satu ya, tes dulu. Oh, tes terjalan ya? Oke okay ya, tapi nggak nol banget. Ini cukuplah, kita nolkan kali ini. Oke, okay. oke okay ya. Nah, sekarang kita tes apakah coil ini nyambung ya? Uh, dari sini dulu, nggak apa-apa. Nanti baru radialnya ya. Sini ke sini, apakah dia akan nyambung? Oke okay guys, nyambung ya. Nah, berarti dia ada connect. Coba plusnya kita lihat. Ini seharusnya plusnya nggak nyambung, guys. Nah, ini berarti plus nggak nyambung ya. Karena belum dikonekkan di plus ini ya. Oke, ini sekali lagi. Sekarang radialnya ya. Coba kita lihat dari sini. Baut ini ya. Nah, baut terus dari ini. guys Dari ground sini aja. Nah, itu berarti dia ada hubungan dengan ini ya. Nempel. Nah, groundnya itu ya. Oke guys, setelah kita koilnya udah, udah jadi ya guys. Kita pasang untuk konsletnya itu ya. Plusnya. Plus sudah kita pasang ini ya. Seperti ini ya guys. Ini sengaja saya kasih spare ya guys. Sengaja bila terjadi keputusan nanti kita nyolder tinggal narik aja. Ini udah jadi seperti ini ya koilnya ya loading koilnya untuk bawah ini. Oke, sekarang kita tes dulu apakah dia sudah jadi konflik. Harusnya ini udah konflik guys. Kita tes ya ini ya pakai tester kembali ya. Lihat ya guys. Nah ini kita tester dulu ini. Ini ya, kita tes lagi. Seharusnya dia sudah terjadi konslet. Nah, sekarang kita contoh masukkan ke plus konektor ya. Ini plus konektor, ke sini harusnya dia nyambung. Oke okay guys, itu bagus sekali ya sambungannya ya. Ini ya udah bagus banget ya. Nah, udah terjadi konsep ini ya. Oke, okay, sip. Oke okay guys, ini setelah sudah jadi seperti ini. Di sini jangan lupa kita lem. Oke okay guys, tadi kita loading coil kita buat ya yang ini ya guys. Ini udah selesai sekarang kita tinggal membuat passing ya passing koilnya ya ini taruh sini sekarang passing koil juga sama guys posisinya juga berlawanan arah jarum jam ya seperti tangan ini kita jangan lupa kodenya tangan ya kita putar berlawanan jarum jam sekarang ini posisi sudah seperti ini ya guys ini kita tekuk kita bengkokkan nah nah kita bengkokkan 90 derajat lalu kita lilit oh ya satu guys mungkin untuk uh, sobat atau rekan ini bertanya nih panjangnya kawat berapa ya guys panjangnya kawat itu satu lambda ya guys oke okay guys ini langsung kita apa gulung ya kawatnya ya seperti biasa tadi seperti sama gulung waktu oilnya ya langsung kita putar gini ya guys nah putarnya berlawanan arah jarum jam ya guys kita kasih rapat dulu guys seperti ini nah karena apa kita kasih rapat nanti waktu kita bentang nanti biar lebarnya itu sama guys Nah, ini saya menggunakan kawat ML perak itu kurang lebih sekitar satu uh, mili setengah ini. Kita putar seperti ini, terus sampai habis ya. Oke guys, tadi sudah setelah kita lilit, kita bentangkan ini ya guys. Nah, kita sekitar 50 cm ya guys. 50 cm. Nah, caranya gini guys, kita gini kan. Nah, terus kita gini kan ya. Nah. Terus, oke okay guys. Nah, setelah itu, ini udah jadi kayak gini ya. Kita masukin skrup, guys. Hmm. Ini nanti harus sudah selesai nanti tinggal nutupnya belakang, guys. Tapi nanti saya akan saya setting live ini ya guys Live tanpa tutup Seperti ini ya guys Kita akan setting live nanti tanpa tutup Saya kira ini cukup sekian dulu ya guys penting ini passingnya sudah kita buat Nutupnya nanti belakangan Langsung kita setting live ini ya Biar nanti lihat ya Nanti rencananya sih nanti mau akan ditutup ini guys Tapi sebelumnya akan saya setting live ini Tanpa menggunakan tutup ya guys Ya nanti Anda sekalian lihat. Oke, saya kira cukup sekian. Dan jangan lupa guys, tetap di-subscribe ya biar untuk menambah semangat lagi dan kami akan membuat uh, tutorial-tutorial lainnya lagi tutorial-tutorial seperti yang lain ya untuk menambah semangat dan jangan lupa di channelnya Anu Kasianto saya atas nama CFD ya Jodh 11 cari Fox Delta bersama Jodh 11 Oscar Fox Delta Anu Kasianto ya jangan lupa ya guys nanti kita akan live ini nanti menyetingnya saya kira cukup sekian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh terima kasih